Nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom saib tsoom mloog nyob rau saum huab saum cua. Kuv kuj zoo siab os, zoo siab hnub no kuv tau tuaj ntsib nej dua ib zaug ntxiv nyob rau saum huab saum cua thiab. Nyob rau ntawm no ces kuj yog tshav tshav ntuj na, tuaj yos nom yaj ua si xwb, hnub no kuj tsis mus teb yom. Ces kuv yuav tuaj piav txog txheej xwm me ntsis me ntsis rau peb sawv daws tau paub tau mloog ua ke os. Es yog leej twg xyeej thiab muaj lub sij hawm no los nej ho los koom kuv na. Hnub no tshav ntuj nrig ntuj ntsuab xiab li no, kho siab zim xwb yom. Ces kuv yuav los tham pem txog tias ntawm Maiv Muas thiab Huab Vwj nkawd qhov teeb meem yom, yog vim li cas es Huab Vwj ho los muab Maiv Muas hais tsis zoo no na. Ces kuj yaum coj caw tag nrho kuv tsoom niam tsoom txiv thiab kuv tsoom phooj tsoom ywg ib tsoom saib txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua nej los koom kuv ib pliag mus rau yav tom ntej thiab. Ho yog tias nej leej twg ho yog tus neeg uas los tshiab tshiab no los thov nej pab nias subscribe thiab tsa taub tes rau kuv los yog nias lub tswb thiab na yom, es kuv ua nej tsaug ntau. Es peb sib caum sib rwb sib raws nyob rau saum huab saum cua no muaj li cas no los peb muab txhaj txhais rau saum no xwb, tsis yog hais ua plaub ua ntug yom. Ces nej leej twg txawm tuaj hnov tuaj pom no los txhob xav li cas thiab txhob ntaus nqi li cas rau kuv thiab mloog kuv tham seb nws ho puas yog. Kuj hais tias ua cas kuv ho tsis muab qhov tseeb los hais yom. Yav tag los Maiv Muas kuj chim chim rau Loos kawg nkaus, Maiv Muas kuj mus haus dej haus cawv me ntsis li kuv pom ntawd, tab sis nws ho tsis yog nrog Loos mus na. Nws chim chim ces nws mus haus dej haus cawv li ntawd ces kuv mus tau mus ev nws li kuv tso tso ntawd tiag yom. Tab sis qhov no na yom, qhov no nws chim chim ces kuv kuj xav li no thiab na, kuv kuj xav hais tias ua neeg nyob lawm thaum nws chim chim thiab qhov no nws tsis yog chim yom, qhov no qhov Loos ua nws mob mob siab thiab Loos tau ua phem lim hiam npaum li nws hais ntawd na yom. Tus quab yuam nws, nws chim chim siab nws haus nws yom, nws haus nws qaug nws yus mam ua lub siab ntuj ntev los tu yom. Ces kuv thiaj tsis muab qhov no los hais tshwm rau nej yom. Hnub no nws ua rau kuv mob tshaj plaws, nws hais lus mob tshaj plaws rau kuv, nws muab kuv hais kuv ua ib niag neeg ntshaw nyiaj thiab ntshaw nws cov nyiaj npaum ub npaum no, cem hais tias siab phem npaum ub npaum no, tus neeg ntshaw nyiaj yom, thiab nws tseem coj kuv mus rau lwm tus hais ua dog dig thiab. Ib qho los nws tseem muab kuv tus xov tooj hu rau nws cov nus kom yuav tuaj nrhiav plaub nrhiav ntug rau kuv thiab yom. Kuv nrog nws ces nws yuav nrhiav plaub nrhiav ntug rau kuv thiab yav tag los thiab no na, kuv chim siab na yom, kuv thiaj muab los hais tawm. Neb tau cov nyiaj no los koj ho tsis muab ib qho me me rau Paj Huab ua dej siab dej ntsws haus dej haus npias noj fawm tej los yog ua cas Paj Huab thiaj hais rau koj li ntawd? Kuv kuj tsis paub li thiab tiag, vim tias Loos wb los hais kuv qhov, Loos wb qhov teeb meem teb zos no lawm ces kuv kuj tsis paub tias ua li cas rau nws thiab ces nws yuav chim ua luaj li. Tos nco heev ces nws cia li muab kuv hais kiag lawm xwb. Ntshe yog yam li nej hais os. Peb ntaus nqi mas yog li ntawd. Thaum tag mas kuv yeej tsis ntaus nqi li ntawd thiab, tab sis mas kuv muab xav mus xav los ces tej zaum yog li ntawd thiab mas. Ces tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg ib tsoom saib txhua leej txhua tus, tos Huab ho muab Maiv Muas cem cem, Huab thiaj li tau los hais ntau ntau clip video txog Maiv Muas qhov uas Maiv Muas niam ua li ub li no rau Huab no los hnub no kuv mus pom qhov tseeb ces kuv yuav muab tham rau peb sawv daws tau paub tau mloog. Ces raws li qhov kuv ntaus nqi thiab kuv paub ces thaum Loos kho Maiv Muas 180 lab ntawd na, los mus rau cov nyiaj uas cov niam cov txiv nyob rau sab txawv teb chaws lawv pab los tau yog thaj tsam li zoo nkaus li yog 800 los xyov li cas sub no na yom. Kuv los kuj paub tsis zoo thiab qhov no na. Tiam sis tus lej uas hais qhov uas Loos kho Maiv Muas no ces nws yog 180 lab na. Ces kuj yog Maiv Muas tau dub ces noj dub, tau dawb ces noj dawb xwb na. Tau lawm ces Maiv Muas noj, Maiv Muas cia li tsis quav ntsej txog Huab lawm no na. Ces yam hais tias mus tsev los twb tsis khoj tsis las Huab ib los li no na. Ces thiaj li ua rau Huab no nws tau muaj qhov chim siab los yog me siab hais tias ua cas tau qhov phem no ces ho hais kom yus pab thiab no yom. Tab sis yog vim li cas thaum tau qhov zoo no ces ho tsis paub yus lawm no na. Thaum tau noj tau haus tau nyiaj lawm no ces ho yuav khiav lawm no. Ces qhov no thiaj ua rau Huab tsis txaus siab. Ces Huab thiaj tau los tawm los hais Maiv Muas. Ces raws li peb twb pom ua ntu zus los thaum uas Maiv Muas cov plaub Maiv Muas tsis tau hais ntawd es Maiv Muas nyuam qhuav muab hais rau saum huab cua rau sawv daws tau paub tau hnov xwb na yom. Ces Huab twb kuj los tawm ob peb khij video thiab los nrog Maiv Muas tawm khij video thiab no na yom. Ces Huab los kuj yog ib tug tib neeg uas nyob nrog Maiv Muas thiab no. Ces tej zaum tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus peb ua neeg nyob no mas yeej tsis muaj ib tug tias zoo tau tas tas yom. Tej zaum yus zoo ib qho lawm los kuj tshuav ib qho thiab na. Yus zoo ib qho los tshuav ib qho thiab. Ces qhov phem ntawm Huab ces kuv yuav tsis hais hnub no, vim tias kuv tsis yog nrog Huab nyob ces kuv kuj tsis paub thiab na yom. Tiam sis mas kuj muaj phooj ywg coob coob leej ntau tus hais ces tej zaum nej los tsuas hnov yam kuv hnov thiab xwb ces kuv yuav tsis hais. Mas Huab no mas yog ib tug tib neeg uas nws, kuv ntsia ntsia raws li qhov nws pab Maiv Muas mas nws kuj yog pab tiag tiag thiab os. Nws kuj yog pab tiag tiag thiab. Vim hais tias Maiv Muas no yog ib tug neeg me me ua tsis tau dab tsi los Huab kuj pab kuj thev khiav saib xyuas nws me nyuam los, los mus rau thaum lub sij hawm uas Maiv Muas muaj kev nyuaj siab los Huab kuj nyob ib sab haij kam lees cais los yog ua tus ua num pab Maiv Muas txhua yam na yom. Tab sis thaum Maiv Muas tau kiag 110 lab no lawm no ces Maiv Muas cia li qiv kiag kauv txhais xwb twb tsis yog maj mam mus thiab. Qiv kiag kauv txhais ces mus ces yog ceev li ceev tau xwb ces Maiv Muas tsis khoj tsis las Huab ib los li ces thiaj li tsis ntau los twb tsis muab li ob peb xees no yom, kom koob ib khob dej haus. Cia li mus lawm ces ntsiag txiaj ntsiag moo xwb na yom. Ces thiaj li tau ua rau Huab no tau chim thiab. Qhov no mas kuv tsuas hais raws li uas kuv pom nyob rau hauv TikTok es lawv muab tso rau hauv xwb na yom. Ces kuj tau muaj ib tug kwv tij xam phaj Maiv Muas ces kuj ua rau Maiv Muas kuj luag luag thiab os na. Kuj ua rau Maiv Muas kuj luag luag thiab ces kuv pom tau hais tias yog lawm. Maiv Muas no yog ib tug tib neeg uas dag txhua leej txhua tus kiag na. Dag txhua leej txhua tus kiag. Ces hauv lub qab ntuj khwb no ces tsis tshuav ib leeg uas Maiv Muas tsis dag li os. Kuv xam raws li kuv xam pom zim no xwb na na. Raws kuv xam pom zim no xwb ces tsis tshuav ib leeg li os. Nej tsis ntsia cov uas lawv nyob ib cag zim no lawv los mus xam phaj Maiv Muas, Maiv Muas ces luag nrov haj xwb ne. Vim tias txhua txhua tus nkag Maiv Muas lub tawb tag nrho ne. Maiv Muas cuab tau tawb zoo heev. Txhua txhua tus nkag plaws Maiv Muas lub tawb ces Maiv Muas ces luag nrov haj xwb. Ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom saib yom. Mas kuj muaj cov niam cov txiv los cov phooj ywg nyob rau saum huab saum cua uas nyob rau txawv teb chaws lawv ho kuj tau tawm tuaj tias yog cov uas pab pab Maiv Muas na, pab nyiaj los rau Maiv Muas ho ntsiag tas lawm los yog tias cov thaum tuaj Maiv Muas tog na yom, es ho ntsiag tas lawm no yom. Ces ib yam li tib qho teeb meem zoo li no xwb ces nws kuj tsis theem yuav muab hais npaum li ntawd thiab na. Ces thiaj ua rau cov uas hais los tsis tuaj hais ho cov uas hais tias yog tau pab nyiaj los lawv kuj pab los yuam kev lawm ces lawv kuj cia li tsum xwb. Pab los yuam kev lawm ces tsis khev dab tsi li. Nws yuav tau thiab tsis tau los yog nws yuav poob thiab yuav tau los kuj xij peem, tsis khev txog li. Yuav pab luag lawm ces tsum xwb tsis hais kom luag thuam nrov qab na yom. Ces cov niam cov txiv lawv pab ces lawv xav li ntawd, ces thiaj ua rau lawv tsis ntab ntws tuaj hais lawm los nej cov nyob saum huab saum cua nej txhob xav li cas thiab txhob xav tias cas pab pab es ho tsis hnov ntab ntws tog twg li na yom. Ho xam los kuv tus kheej kuv tsis pab tsi os. Tsam nej txhia nej tias cas koj hais ua luaj ces koj ho tsis pab no yeej yog thiab na. Kuv lam tuaj hais xwb los kuv twb tsis pab thiab, rau qhov tias Maiv Muas twb tsis txheeb tsis ze kuv ne. Tsis txheeb tsis ze kuv thiab tsis tsim nyog qhov kuv yuav pab rau qhov tias kuv los kuj yog ib tug neeg txom nyem xwb ces kuv tsis muaj nyiaj pab na yom. Pab los yuav tsum yog tias yus paub hais phum txaus txaus los yog tias ntsib kev txom nyem es lov npab lov ceg ua tsis tau noj los yog ho dig sab qhov muag, ho yuav tsis muaj nyiaj mus haus maum no mas tej zaum tsis muaj los yuav qee txhiab puav thiab, ho yog ua plaub ua ntug xwb ces kuv twb hais ib clip dhau los thaum uas lub hli uas Maiv Muas ua Maiv Muas cov lus ntawd, kuv twb hais os, yog peb pab nyiaj los yog pab tswv yim li cas no ces ib ntsis lawv tseem hais ib cag tuaj tias peb yog tus neeg uas xav phais xim los yog peb yog ib tug tib neeg uas tsis nyiam qhuam xab ngob na, peb tseem mus tuaj ib tog ua kom muaj plaub muaj ntug thiab no na ces qhov no peb thiaj tsis pab os. Tiam sis lo lus peb hais rau saum huab saum cua mas peb hais kawg yom, peb sawv daws kuj hais kawg. Ces ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg yog kuv muab ntsia ntsia los mus ces zoo nkaus li kuj yog ib lub tswv yim nrhiav noj uas zoo kawg nkaus, yog tias leej twg ho tsis tau paub no los ho kuj mus kom Maiv Muas qhia thiab. Vim tias Maiv Muas no nws yog ib tug tib neeg uas xab laj li Nplog hais na, nws xab laj tshaj plaws li, ntse tshaj plaws li. Ces yog leej twg ho tsis tau muaj lub tswv yim mus nrhiav noj es kom tau twb tsis nto hli es tau ntau 100 tawm 200 lab no los ho mus na. Ho kuv pom ib tsoom phooj ywg nyob rau saum huab saum cua li hauv TikTok no mas lawv hais tias lawv khwv nyiaj mas ib lub hlis mas niam tau nto xya yim caum lab rau 100 lab no yom. Qhov no kuv tsuas yog muab coj los ua piv txwv hais. Peb cov Hmoob no peb twb tsis ntse ne, nej cov ua los online keej keej kiag los nej twb tsis npaum Maiv Muas ne. Maiv Muas no ces nws khwv twb tsis tau ntau hli, kuv cwb zoo nkaus yog tsis yuam kev mas nyuam qhuav tau peb vas thiv ntau xwb. Ces Maiv Muas twb tau kiag yog 180 lab, yog 200 lab kiag ne. Qhov no ces keej tshaj plaws li os na. Ces yog leej twg ho tsis tau muaj lub tswv yim nrhiav noj li no no lub no kuj pais kom nws qhia thiab. Ho xam lav kuv tus kheej no ces cov tswv yim nrhiav noj zoo li no no ces kuv tsis nyiam na yom. Tos yus ho txom nyem los yus tsis nyiam os, yus thiaj txom nyem os. Ho lawv cov neeg muaj nyiaj mas tos lawv ho muaj tej tus lawv ho muaj muaj nyiaj es lawv tsis tau khwv heev los lawv kuj ho nyiam nyiam txog lub tswv yim zoo li Maiv Muas lub no. Ho peb cov neeg txom nyem ua teb no xwb lauj no ces tos peb ho tsis muaj nyiaj los twb yog peb tsis nyiam cov tswv yim mus dag luag tej zoo li no na yom. Ua yam twg lawm yuav tsum kom luag tau phuam thiab yus tau phuam thiab thiaj nyob tau koom ib lub ntuj. Koj ua li no lauj no ces nws luag thiab yus nyob koom tsis tau ib lub ntuj na yom. Ces ua ua txog thaum kawg los Maiv Muas kuj los thov txim huab thiab na, tab sis qhov Maiv Muas thov txim ntawd mas nws tsis yog uas muaj neeg, tsis yog Maiv Muas los thov txim na, nws muaj neeg hais kom Maiv Muas los thov txim huab es kom tsum xwb no na. Ces kuv kuj tuaj mus mloog ces kuv kuj ntaus nqi tau li ntawd. Ib tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom mloog thiab ib tsoom saib txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua. Hnub no los kuv kuj mob mob qa thiab yom, tsis xab npais thiab ces kuv tuaj ntsib nej li no xwb es thaum kawg no kuv kuj ua tsaug rau nej lub sij hawm muaj muaj nuj nqis uas nej los caum caum kuv thiab los pab pab txhawb nqa kuv ua ntu zus na. Es tsis muaj dab tsi tsuas foom nej sawv daws txhua leej txhua tus tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, xav tau yam twg kom tau yam ntawd rau lub siab xav siab ntshaw xwb es ho txhob tso kuv tseg thiab pab tuaj raws raws kuv thiab na. Es ua tsaug ntau.